kita coba belajar lagu ini ya, biar nanti kita nyanyi sama-sama. Dari nomor 864 buku Ende. Lagu yang nomor berapa di tertib acara kita? Lagu nomor 7 di buku acara ini, lagu nomor 7. Kita nyanyikan sama-sama, belajar dulu ya. Setelah ayat 2 baru ada amennya. Setelah ayat 3, sorry. Yuk kita coba ayat 3 ya. Kita coba ayat 3 nih. Ayat 3 kita pinilit ni tuhatai. Ya. Masih.
Masuk mahita tu parminggota, marende mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay na mangolu dohata ni debata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sandok podang si dua baba, jala manorosi doi rasi rasa disirang hosa dohot tondi. Aka ring-ring pe dohot utok. Jala panguhum doi di parohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Say togu-togu jala rajai marohanami, marhite-hite tondimi. Asa olohami manangihon dot manjalo hatam. Say pahot mahatam di bagasan rohanami. Asalam imbaru jala lambadia rohanami. Say urupi ma. Asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hangoluan sa leleng ni leleng na. Amen. Lopokon rohami
Tangihon hamuma patik ni debata. Galatia 5 ayat 1. Asa saut malua hita, umbain na dipalua Kristus hita. Hot mahamu jongjong atong, jala unang beolo hamu patuduhon ni auga tarhapato banoni. Atong rap manggidogogo mahita sian tuhata debata. Ali Tuhan debata, saya parkukui mahami, naulang nambar patikmi. Amin. Adong dosa damuani di namar dosai, masai dengan domuani pasonang rohaki. Hai mudarni Tuhan tai domuani sitong lurus di Golgata doi makokop hitaon. Tatopo tima dosata. Ali Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa, dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarasakon dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapaseon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tahat didakon ma tabege ma hata da bagwa. Tabege ma hata ni debata. Taringo tu hasisan di dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian aka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian aka hajatonmu. Au tutu, au sandiri manelesei aka pangalosim. Ala ni hadiriokku. Jala dang be hupaingot-ingot aka dosam. Hasangapon mari debata na digijang. Amin. Asing pehatan ng luwatabe, maragam rupa ng adatabe, sadado de batataingot be, na marhaha ang gigita sa sude, di Kristus sadahitabe. Kita pinilin itu hatai, urupi madongan tapogosi, palua akan atarate, tabain marni dan nama pitumi, apuli namar dangoni. Tabegema hata ni debata turpuk ni ari mingguon. Jeremia binutulu opat ayat 12 sahatro di 16. Alani romuse hata ni Jehovah tu si Jeremia nin nado. Songonodo hata ni Jehovah debata ni Israel. Nunga au mambahen sada parpadanan tu opumuna. Uju au manugihon nasida ruar sian tano Mesir, sian bagas pangadopan songonon. Ganup papitu tauton ikon ganup hamu paluahon donganna marga Heber.
Naung manggadison dirina tuho, ikon onom taon lelengna pangulahonon na ho, dungi pauluahon mudo boti ibana sian lambungmu. Hape dang ditangihon opumuna au, jaladang ditarehon penggolna, alai nungamuba yang gorohamuna sadarion, jalanunga dibahen hamu nasitong di rohaku, naung dititikon hamu haluaon ganup tudonganna, jalanong dibahen hamu parpadanan di jolokku, di bagasan bagas natargoar tu goarku. Alai nunga hosing musero hamuna, gabe diramuni hamu goarku, jala mulak di bawaan hamu ganup na posona bawa dohot na posona boru-boru. Akan naung pina lua muna boti marguru turohan nasida gabe marhata ikon hamu tu nasida. Semua gabe na posomuna bawa dohot paropuan muse. Ima saatna martuado akan atu mahion hatani debata jalan no peopsa. Amin.
dengan Tuhan sude songon binai na Tuhan ingot uru piluhut nagale gabe parholong muhon bahe maau pariteamu pasu pasu mabar mai haleluyaku patu tidakon maha porsiatoi songona hina tidakon idongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea ido ama pagogo na suatu dosan na tuma parani totano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai imana tinubuhoni si Maria naga begebean santon di perbadia andorang soa bubuhan ido tuata na tumaon na bernit di pengumuman silatus na naik suka di bawah kau na buat turu demi na tubuhon kalau naik tu subuh kalau unduh siamu di bawah Jehovah amanah baru nak subuh sana semua kami kayu subuh kita mau mi hak na manu dua tangan saya
Oras, Oras. Amanginang, nahina olongan di bagasan Yesus Kristus, jahami ma piga-piga poin di tikting manang di warta jemata mingguan. Imana parjolo guar minggu, ima sadarion minggu pasiaon dung trinitatis. Topik, mengulu songon ngulu ni akka naung malua, hiduplah sebagai orang merdeka. Nomor 5, pilihan manang persembahan. Pada hari ini, Minggu 17 Agustus, di keseluruhan ibadah umum, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk kuliah, pembangunan, dan kantor pusat. 1 amplop khusus untuk dana topangan ke distrik 18 Jabar Tengdie. Nomor 6, terkait hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, kita sudah melaksanakan upacara. Namun di poin D, setelah ibadah pukul 10 WIB, sekali lagi diingatkan, setelah ibadah kita pukul 10 WIB akan dilaksanakan perayaan HUT RI ke-80 tahun, yaitu perlombaan antara sektor yang akan dilaksanakan adalah mini soccer, membuat rujak, masak pohul-pohul, lomba makan kerupuk, kipas balon, dan lain-lain. Diharapkan keikutan serta kita semua. Nomor 7, berita anak lahir. Pada hari Minggu, 10 Agustus 2025, di Bandung telah lahir seorang anak perempuan, anak kedua dari keluarga Immanuel Genesis Palado Sinaga, Inang Repi Rointan Borumunte, alamat Jalan Sarimadu, Blok 25, nomor 136, jemaah sektor 11 Sarijadi. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kita doakan semoga anak yang baru lahir menjadi sukacita bagi keluarga dan kemuliaan bagi Tuhan. Nomor 8, kunjungan gerejawi. Pada hari Minggu 24 Agustus 2025 di ibadah pukul 10 WIB, gereja kita akan menerima kunjungan gerejawi dari Voice of Christ HKBP Resort Menteng sejumlah 30 orang yang akan memberikan pelayanan dalam pujian paduan suara di ibadah. Nomor 9, rapat evaluasi program dan anggaran HKBP Bandung Reformanda 2025. Pada hari Sabtu 20 September 2025 pukul 9 WIB, di gereja akan dilaksanakan rapat evaluasi program dan anggaran tahun 2025. Dewan dan seksi diharapkan mengadakan rapat internal untuk mempersiapkan bahan evaluasi program dan anggaran yang akan diserahkan ke Sekretariatan Gereja selambat-lambatnya hari Sabtu 13 September 2025. Berita Dewan Koinonia, bagian A, Seksi Perempuan atau PSW RUT, kunjungan gerejawi. Pada hari ini, Minggu 17 Agustus 2025, sudah dilaksanakan kunjungan gerejawi ke HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur, Jalan Jakarta nomor 11 Bandung, tadi pada kebaktian pukul 6 WIB. B. Seksi AMA Parehon AMA Distrik pada hari Jumat dan Sabtu 22 sampai 23 Agustus 2025 bertempat di HKBP Pekalongan akan dilaksanakan Parehon AMA Distrik. Seksi AMA HKBP Bandung Reformanda akan mengikuti kegiatan tersebut, yaitu pertandingan catur dan tenis meja. Bagian C, Seksi Lansia Pertanyaan Lansia Distrik pada hari Jumat 29 Agustus 2025 bertempat di HKBP Resort Bandung Timur akan dilaksanakan pertanyaan Lansia Distrik. Dalam kegiatan tersebut akan dilaksanakan lomba manortor dan seksi lansia HKBP Bandung Reformanda ikut serta dalam perlombaan tersebut. Ibadah penghiburan. Pada hari Minggu 24 Agustus 2025 setelah ibadah pukul 10 WIB akan dilaksanakan ibadah penghiburan kepada keluarga Situa ABS Sinaga Boru Sitohang dan keluarga M Dolok Saribu Boru Sitohang atas meninggalnya Nyonya Situa Herina Sitohang Boru Tambunan atau Opu Sodagirom Boru, ibu dari Nyonya Situa ABS Sinaga Boru Sitohang dan Nyonya M Dolok Saribu Boru Sitohang. Diharapkan kehadiran kita
terutama dari sektor Dago dan sektor RAP. Jadwal partangnya sektor pada minggu ini, sektor RAP pada Jumat tanggal 22 Agustus 2025 pukul 18 WIB dengan tuan rumah Amang Situa Emuta Barat bertempat di gereja. Statistik kehadiran jemaat dalam ibadah Minggu 10 Agustus 2025 adalah 57%. Diharapkan kita boleh mengajak rekan-rekan kita atau saudara kita Jemaat AKBP Bandung Reformanda untuk bersama-sama dalam kebaktian di gereja. Ucapan selamat ulang tahun. Pada daftar ada 21 jemaat yang berulang tahun mulai tanggal 11 sampai 17 Agustus 2025. Jika ada di antara kita, kami mohon untuk berdiri. Glorious ya, oke. Terima kasih buat kita semua, buat yang berulang tahun. Tidak apa-apa, Glorious silakan tetap berdiri. Selain jemaat, ada 21 yang berulang tahun, PS Glorious juga tepatnya hari ini berulang tahun yang ke 34 tahun, puji Tuhan. Jadi buat yang berulang tahun, Amang Inang yang berulang tahun dan PS Glorious yang berulang tahun, kado dari Jemaat AKBP Bandung Reformanda, yaitu firman Tuhan yang tertulis di Efesus 2 ayat 10. Karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Ai jadi-jadiana dohita, akan natinopa di bagasan Kristus Yesus. Asa mauro lawan nadenggan hita, ai aka ido di pature di batahian, asa tapangarehoni. Terima kasih, sekali lagi selamat ulang tahun. Titik tambahan terkait dengan PS Glorious, pada hari Sabtu 23 Agustus akan dilaksanakan malam puji-pujian Glorious yang ketiga di Auditorium Universitas Kristen Maranatha mulai pukul jam 17 WIB. Bagi kita semua untuk yang tarojar untuk hadir pada saat itu, pada saat nanti diharapkan boleh membeli tiket dari panitia Pesta Gotilon. Jadi silakan untuk menghubungi panitia Pesta Gotilon terkait untuk undangan atau tiket pada MPP Glorious yang ketiga. Demikian informasi tambahan. Informasi keuangan. Pada minggu ini, Huria menerima Rp17.640.871 untuk sentralisasi Rp11.915.304, pembangunan Rp3.486.219, lain-lain Rp2.500.000, sehingga yang total terkumpul adalah Rp35.642.394. Songonima tikting manang warta jemaat dihita di Binggon. Horas. Sadago warna umuli, sian nasa
si palu adogo harbo saat malu aton diki nasarat tenisi bolis ikon se gabay noni goharmi tuhaki holani jo endeki goharmi Jesus ki do pamalung roha. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha di mana mangaramo ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Amang inang lasrohata nuaing marningot tita di haluan ni bangsota hari kemerdekaan yang ke-80 tahun. 80 tahun yang lalu Tuhan memberikan berkat yang luar biasa kepada bangsa kita. Sampai saat ini selalu kita syukuri. Untuk itu izinkan saya dulu menyapa kita semua dengan nuansa kemerdekaan. Jadi molohudok merdeka dok kamu malusnah merdeka. Alai hujoba majo sian horong remaja dohot naposo majo mangalusi na parjolo. Remaja dengan naposo merdeka. Masuk majo luai tu horong ina. Orang ina merdeka. Biasa. Orang ama merdeka. Ada coba khusus tu lansia ina atau lansia ama harus kamu baca sudah lansia merdeka. Lihat ini tua manginang bahasa pola hucobai karena memang tidak semua bisa mengucapkan kata merdeka itu dengan membara. Adong do jolma-jolma tingkatan-tingkatan ni. Adong do halak maksudku. Adong do halak na memang molo diuji madokon sadahata berbeda sarupa dohata na ale berbeda pakorhonna pakilalaanna dohot halak na asing molo na asingi madokon. Jadi alak bata adong do istilah marnapuna do hata. Jadi ada orang-orang tertentu yang ketika dia mengucapkan satu kata dia kelihatan lebih pas untuk mengucapkan itu daripada orang lain. Dan na sembarangan ni doki ida manaking remaja do naposo ang gosong kamion. Merdeka ningon. Merdeka. Inna do aka hami aka sudut naposo. Alai mulai manaking lam tu sudut nama tua, lam tu sudut aka lansia. Memang ucapan merdeka itu lebih menggetar diucapkan oleh orang-orang tua, orang-orang lansia. Buasa ala takas dope dihilala nasida songo dia argani hata merdekaun. Bukan hanya sekedar ucapan, tetapi mereka betul-betul merasakan bagaimana suasana kemerdekaan itu adalah sesuatu yang sangat-sangat berharga dan harus disyukuri. Alanya ala adong dope na tua-tuaon na mengalami penjajahan. Adong na siya 14 tahun. Berarti 14 tahun dia hidup dalam masa penjajahan. Adong siya 12 tahun, bahkan adong doruas 102 tahun. Nyonya Siregar umur 102 tahun.
Berarti 22 tahun dia hidup dalam masa penjajahan. Jimolo lau hamu tuja buni nang Siregar baitor iedehoni do lagu Jepang. Ido ngahea di buan situat tatu nyonya Siregar baitor iedehoni bana do lagu Jepang. Dang binoto artina ni penjajahani lokok dope di memorina jala di bagasan pakilalaanna sehingga molo didok merdeka pasti mereka akan sangat-sangat memberikan hati dan pikiran kekuatan untuk mengucapkan kata merdeka. Alani sudah hita sahelinai ta coba maju nang peso masa penjajahan di hita na julu ta coba maju mangarimangi. Memang kemerdekaan ini adalah sesuatu yang sangat-sangat berharga, sesuatu yang sangat kita syukuri, termasuk remaja dan pemuda. Syukuri kemerdekaan yang Tuhan berikan. Semua kita, mari kita ucapkan lebih hidup kata merdeka itu. Merdeka! Merdeka! Tong dosongoni hubereng. Ya, ta paluas madirita manginang nuaing manangio nata ni debata. Sian sada Petrus bidu 2 ayat 10 sada 1 ayat 10 pitu. Sada Petrus 2 ayat 10 sada 1 ayat 10 pitu hujaha matuhita songonom madirok. Ale akka haholongan huapoi mahamu songon akka paisolat jala halak dagang. Orom hamuma akka hisap-hisap nirohasibuk. Na maralo dopak pertodion. Marparangin adenggan mahamu di tonga-tonga niya kaperbegu. Asa iya adong napahata-hatao kamu songon akka parjahat. Gabe di pasangap nasida debata di ari panuluhani. Dung di ida denggan ni ulau muna. Uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan di hajol maun. Alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargijang nang maradopon panguhum akan nasinuruna mamisang akka sibayan najahat alai mamuji ia si ulan nadenggan ayodo lomo ni rohani debata naing mah marhite sian ulaon nadenggan popo mamuna ha oto on ni halak na hurang roha. Ai akanang malua dohamu alai unang mapinake haluoni mangodingi hajahaton songon akan naposo ni debata matahe marhapatunom mahamu tusasude haholongi hamuma akadongan habiari ma debata pasangap ma raja disima sahatna amang inang mulak mamuse taringot tu kemerdekaan manang haluaon na macayarga di bagasang ngulutan at halason sinuaingon. Tutu molo didok penjajahan atau perhatobanon sudedo hita dang setuju dangi. Ada di sini yang setuju terjadi penjajahan atau perbudakan? Tidak ada. Tidak ada yang setuju. Tetapi di pertanyaan ngahudokon nariai, tetapi sebenarnya firman Tuhan atau Alkitab mencatat bahwa perbudakan itu diizinkan oleh Tuhan. Coba donwai kita namaralo donwai kita tu Tuhan. Tuhan mengizinkan perbudakan. Kenapa kita mengatakan kita tidak setuju dengan perbudakan? Abraham itu punya budak. Namanya Eliezer, dakola si Eliezer, ale olan si Eliezer don atakas di bain guarna di si. Ale gudang budak ni si Abraham nasi. Si Sarah punya budak. Ima si Hagar. Yakub punya budak. Semua tokoh-tokoh besar Israel, Salomo, Daud punya budak. Tuhan mengizinkan perbudakan, penjajahan. Alai nang pesongoni adong tuan dan ada budak yang Tuhan tidak izinkan apa?
Yang Tuhan tidak izinkan adalah tindakan semena-mena di dalam hubungan Tuhan dan budak. Tuhan izinkan hubungan antara Tuhan dan budak terjadi, tapi Tuhan tidak izinkan ada tindakan semena-mena antara Tuhan dan budak. Sehingga Tuhan membuat peraturan dalam hubungan itu. Jala unak kerak kita nuaeng, itu juga yang kita hidupi sampai sekarang. Kalau dulu disebut tuan dan budak, kalau sekarang disebut bos dan bawahan, direktur dan di bawahnya. Pasti ada hubungan kerja. Pasti ada yang di atas dan ada yang di bawah. Ada bosnya, ada anggotanya. Ada kepala dan ada anggotanya. Itu juga hubungan-hubungan itu yang sebenarnya berlaku sampai sekarang. Dan ada aturan di dalam setiap hubungan itu. Holanda diperhalus dok. Molo na jolo di dok hatoban. Molo na naing di dok perkarijo. Bemolo di alak batak na jolo di dok. Molo dong pangurupi di jabuna hatoban. Ale molo sonari di dok pangurupi. Bahasa Indonesianya lebih halus, asisten rumah tangga dan lain sebagainya. Hanya memoles istilah-istilah yang lebih sopan. Dan itu kita alami di semua lingkungan kehidupan kita. Di gereja besok ini. Na jolo molo sanga kamion ahado di dok. Padita ahado hami molo songon na jolo. Padita. Unang padita pembantu yang ngirime. Pendeta diperbantukan. Unang padita pembantu ate songon na sotar jalu to dini ba mabigi. Tetapi kita lihat orang mulai merasa bahwa itu kurang pas sehingga sebutannya digantikan dengan istilah pendeta fungsional. Songon na jagodo memang istilah fungsionalon. Naik donian marwaniba pendeta fungsional ninna. Ale pada dasarnya sama saja. Aido tong hadirionna. Hanya sebenarnya proses penggantian nama. Nah jadi yang diatur itu adalah sifat. Bukan persoalan struktur, bukan persoalan tuan dan budak, bukan persoalan bos dan anak buah. Itu tetap sah sampai sekarang. Tetapi sifat-sifat kita di setiap posisi kita Tuhan atur. Jangan ada tuan yang semena-mena kepada budaknya. Aturan itu hadde. Jangan ada tuan yang menyakiti budaknya. Ima pangiduan di debata. Tu budak pesongoni. Amu akahatoban. Unang adok kamu nalari siat tuan muna. Jangan ada yang coba-coba menyakiti dan melawan kepada tuannya. Uduk mahamu tu tuan muna. Nina do tu akahatoban. Hamu akatuan. Haholongi hamu. Odingi hamu. Urupi hamu. Akahatoban muna. Jala di tahun napa onopon. Palua hamu nasida songon halak na malua. Ima aka aturan ni di mata. Jadi penjajahan bukan persoalan posisi, tetapi penjajahan itu persoalan karakter. Siapapun dan dimanapun posisinya, dia bisa memiliki karakter penjajah. Tidak hanya bos yang bisa memiliki karakter penjajah. Anak buah anggota boido menjajah ketika karakternya memang sudah karakter seorang penjajah. Ido nanaing dibolokon nuaing di bagasa sadario nawang. Sifat-sifat penjajah itu jangan ada dalam diri kita. Hacit do dijajah. Hacit. Beluar biasa molo cerita-cerita do akka buku, beluar biasa do hacit na dijajah. Bayangkan kita tidak punya hak. Kita tidak punya hak untuk melakukan apa yang kita inginkan. Kita hanya bisa melakukan apa yang diinginkan oleh penguasa atau tuan kita. Itu hal yang sangat tidak mengenakkan. Kalau kita tahu itu tidak mengenakkan, maka jangan jajah siapapun. Jangan jajah siapapun. Kusukum maju hamu sudi. Menurut pakilalam muna nga merdeka hita nuengon. Nga betul-betul merdeka hita di situasi yang luas si sonarion. Belum puasa. Kenapa belum merdeka?
Bahasa, baik maju alasan saja, pajak tinggi, kebebasan beribadah, dok lanakan asing nete. Banyak yang merasa bahwa kehidupannya di tengah-tengah zaman sekarang di negara yang kita cintai ini, Indonesia ini, sebenarnya belum merdeka. Godang nama dok songoni. Karena dia dan banyak orang, kita merasa masih dijajah dengan sistem, dengan keadaan, dan dengan lain hal yang membatasi setiap kebebasan kita. Ale usukum majo, tuh hitam musik. Kalau kita memang merasa masih terjajah sampai hari ini, jujur maju hita. Jujur maju hita. Apakah sampai hari ini kita sudah betul-betul tidak pernah menjajah orang lain? Bado. Ngapi ga adong do halak dijajahamu? Daong. Adong do halak na di parhato kamu. Daong mau liate di tuan di mata Jehovah. Amang inang, penjajahan itu sebenarnya kita alami, tetapi kita harus jujur. Kita juga sering menjajah kehidupan orang lain. Dakudok, aupe olo di sipata songoni. Aupe olo do. Tanpa sadar saya sudah menjajah kehidupan orang lain. Tanpa sadar saya sudah menyusahkan kehidupan orang lain. Tanpa sadar saya sudah mengintervensi, menekan kehidupan orang lain. Menyakiti perasaan orang lain. Tidak menghargai orang lain. Menghina orang lain. Itu bagian dari mental-mental penjajah. Itu dah. Ikon kuat tadi. Ini persoalan mental dan persoalan nahan waingon. Posisi. Persoalan mental. Aka ama. Aka ina dijabu. Buah nong merdeka bedo sudi. Mana ngadong buah aka ina dijabu. Nggak merasa merdeka kamu dijabu. Nungga merdeka te. Ido ala saking merdeka na kamu gudang kama merasa terjajah. Ido. Begitu juga di lingkungan kita sehari-hari, di komunitas kita. Boha nong targai do sudah jolma. Nong tapar sangapi do sudah halang. Nong tabai do akanadengga tu akadongata. Manang holan menekando hita. Manak kolan mengintervensi. Manak kolan dang menghargai do ulauta. Manang hataton hata nama baina cik niroa ni dongan merendahkan dongan. Ati naido pe tahangoluo sahat tu susundarion. Udo mama nginang ngobar tu hatorangan ni turpukon. Pangalaho si songoni do pangalaho ni penjajah. Yang harus dibuang dari dalam diri. Yang harus dibuang dari dalam diri. Jadi kebebasan dalam pandangan iman itu bukan pembebasan atau kemerdekaan seperti yang kita rayakan hari ini. Tetapi kemerdekaan dalam pandangan firman bebas dari sifat-sifat yang seperti tadi. Bebas dari sifat-sifat yang merugikan, mengancam dan sengaja menyakiti, menindas kehidupan orang lain. Ikom bolong do pangalaho si songoni siak kita. Baru pejol mana merdeka hita. Hobar tu panatapan ni hata ni debata. Sehingga Tuhan mengatakan pada kita hari ini amang inang. Didok di ayat 10 sadai. Ale aka haholongan. Huapoi mahamu songon aka paisolat dalam halak dagang. Orom hamuma aka hisap-hisap ni rohasibuk. Dia do hisap-hisap ni rohasibuk. Di Galatia Jepang tadi. Kebencian, pemfitnaan, kejahatan dan lain sebagainya yang menyakiti kehidupan orang lain. Aka roha-roha sibuk di naiko si bolok konon sia dirita. Dipaingot kita. Kemerdekaan sejati itu adalah merdeka dari sifat-sifat yang seperti itu. Alaya mang padita dang mungkin boy maluasian roha dohot ngolu nasi songoni. Karena kita sampai sekarang juga ditekan. Kita sampai sekarang orang menjahati.
Kita sampai sekarang dimanapun berada orang selalu melakukan yang tidak baik kepada kita. Masa kita harus baik kepada mereka? Masa kita harus menghargai orang yang menghina kita? Masa kita itu tidak adil? Tetapi Tuhan berkata demikian. Kristus nataha porsai, iba besibata, dan siap dipikiran. Waduh Tuhan on, gabehiran halak nau atau rohami bahen. Ido. Masa dipaksa Tuhan on burjuhi tadi sudah kondisi. Nyotur pukon, suraton, di pasah si Paulus, tuak kadongan natongon di bagasan, panggosa-gosaon nih. Halak, panggonggomi hati. Alai mahatani si Paulus, hamu, nang pe di gosa-gosamu, alai sotung, gabi parjahat tamu. Walaupun kamu menerima banyak kejahatan di kehidupanmu, ingatlah kamu sudah dimerdekakan dari Kristus, jangan menjadi jahat. Dang naborati, beboratian sudah. Boratian. Korban iba, ledang boy bagabi pelaku. Holanikon gabi posisi korban meiba terus. Tidak diperkenankan untuk membalas dengan hal yang serupa. Itu sebuah keadaan yang sulit di dalam diri. Alai taida ma sian ngulu ni nama nurat turpukon, sian ngulu ni si Petrus. Petrus itu dulu orangnya sangat temperamen. Petrus itu dulu orangnya betul-betul garang dan pejuang. Di ngotamudo na di ahai mana pinggol ni soldadui. Ima temperamen ni si Petrus sangadong na mengganggu ibana, mengganggu komunitasna, baitor di tebas si mana doda. Ido. Alaida mangolo ni si Petrus dukon jumpa jala majalo Yesus Kristus di bagasan ngoluna. Nangpe marjahat jol matibana om mahatana unang gabe jahat tamu. Baido portibion. Go aka jahaton di bagasan. Ale hita ngata jalo Kristus. Nunga dipalua hita sianaka roha hadagingon. Bagaimanapun orang berbuat jahat kepada kita, jangan pernah menjadi jahat. Bagaimanapun orang menyakiti hati kita, jangan sakiti hati orang lain. Bagaimanapun sakitnya berhubungan karena ketidakbaikan perilaku orang lain, jangan biarkan dirimu menjadi jahat. Tetapi alai pangalaho ni Kristusima patudu tunasida ninna. Asa melucu patikina sadar doya kapar jahati ninna si Petrus di Suraton. Yang Kristus lakukan, yang Kristus ajarkan, itulah tunjukkan untuk orang-orang jahat di sekitarmu. Tuakah halak perbegui ninna. Itulah tunjukkan. Kalau kamu disakiti, mungkin itu hal yang menyakitkan. Tetapi kita harus sadar, Kristus telah memerdekakan kita dari sifat-sifat buruk. Meski dia menyakitiku, aku akan berusaha untuk menunjukkan kebaikan kepadanya. Ima nguluni halak Kristen nasitong jala porsea mahita tung macai borak situtudo maka ngulu si songoni. Alemar hita Yesus Kristus anggiat dipargugoi hita paluahon pangalaho doho roha daging di bagasan nguluon unang biadong manang songod dia pedongan nei unang biadong nama jahati manang songod dia pe hurang ni dongan nei unang biadong yang menghina dan merendahkan. Tetapi orang yang sudah dimerdekakan Kristus, pekerjaannya membangkitkan, menolong, mengasihi, merangkul satu sama lain. Itulah keluarga dan persekutuan yang hidup di dalam Kristus. Jadi mari kita saling menopang satu sama lain. Mari kita saling mengasihi satu sama lain. Di setiap kekurangan, manang bohape, mau 5 jalo hadirion didongani. Setidaknya jangan itu membuat dirimu menjadi kehilangan Kristus di dalam hati. Molo hira sotolak be mamereng pangalahon didongani, bemadau siani. Madau. Supaya dirimu jangan menjadi jahat. Molo sotolak be
Aido pada narobi paido didok. Paingok dong amu sahali, molodang ditangihon, paingok padualion, molodang ditangihon, tinggalhon. Ngamalua hosam siani. Jadi ada batas-batas kita dan Tuhan sangat membatasi kita untuk menjadi jahat. Jadi aku tertarik adong istilah ni psikologi madok. Pelaku kejahatan itu cenderung berasal dari korban kejahatan. Pelaku kejahatan itu cenderung berasal dari korban kejahatan. Tapi di dalam Kristus itu tidak boleh terjadi. Meski kita menjadi korban kejahatan, kita tidak dibenarkan untuk menjadi pelaku kejahatan. Meski kita korban kejahatan, kita tidak dibenarkan untuk menjadi pelaku kejahatan. Tetapi tetaplah menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan di kehidupan kita. Ido naginoaranna merdeka manang na pinaluani Yesus Kristus. Alania manginang uduk mahita tu Yesus Kristus na paluau kita. Ingot kita na dipalua do dang na malua sadiri. Na dipalua Yesus Kristus do hita. Alani molo nang dipalua Yesus Kristus do hita. Yesus Kristus do na punahita. Alani molo Yesus Kristus do na punahita. Uduk mahita tu Yesus Kristus. Itu konsep ni perbudakan. Kalau ada tuan dan budaknya, tuannya menjadi pemilik budak itu sepenuhnya. Tetapi kalau ada yang menebus budak itu menjadi pemilik penebusnya. Songonido Yesus Kristus. Di parhatobat dosa dohita na jolo. Alai roh Yesus Kristus tonga-tonga ni portibion. Di lehon hosana tu hita asa malua hita sian parhatobanon ni dosa. Nuaing dang apuna ni dosa behita. Dang digonggoman ni huaso ni dosa dohita. Alai nuaing nunga Yesus Kristus manggonggom jalan apuna hita. Ingot apuna ni Yesus Kristus doa. Ingot apuna ni Yesus Kristus dohita. Alani molo apuna ni Yesus Kristus dohita. Uduk mahita tu Yesus Kristus. Borak do soso-soso ni Yesus Kristus di bagasan nguluan. Borak. Alai songon hatoban. Songon napuna ni Yesus Kristus hita. Dang adong hata na asing. Asing ni moliate Tuhan. Uduk kau tuho. Dang adong hata na asing. Asing ni moliate Tuhan. Uduk kau tuho. Untuk itu mari menjadi Kristen itu betul-betul berat. Tetapi menjadi Kristen itu membawa kita kepada kehidupan. Buyan non diuduti hamu sahat tua pasal 2 di pato orang do disi. Memang borat dang tarbain. Dang tarbain. Ale nunga jumolo Yesus Kristus patuduhon ngulu nasongon itu hita. Ihuton mabogas ni patnai. Ini nasi Petrus. Hacit alai Tuhan nguluan do. Ujungna. Di pasu-pasu tuata hita saluhutna. Maka lasso jalan maka nguluhon haluaun nasihat Tuhan ini. Amin martangnya kita. Moliate Tuhan debata Jehovah di bagasan sadarion. Huingotami muse Tuhan pabainamu nama cebalga tu bangso nami. Dilehoko haluaun sian penjajahan. Tuhan nunga 80 tahun didalani hami, didalani bangso nami, ngulu namar haluaun. Saluhut nei ala asi dohot holong ni roham. Ajari ganu pami Tuhan, maka muliatehon haluaun na pinasahami. Marhite na olo hami, maka nguluhon ngulu na malua. Tuhan debata Jehovah molo tungpe malua hami sian penjajahan. Alai hu hati dakko kami. Jod dope hami dang malua siar roha dosa. Olo dope hami Tuhan jong songon halak penjajah. Tungolu ni humaliang nami. Tungolu ni akadongan nami. Tungolu ni keluarga nami. Mabain hacit rohani akadongan, mabain susah ngulu ni akadongan. Tuhan debata Jehovah sungguli ganup rohanami bi. Asa situtuhu bolokko kami pangalaho si songoni. Asa naing manian songon halak na pinaluam hami. Na olo gabe halak paluahon jolma. Na olo gabe halak na mangurupi jolma. Mangulu songon halak naong pinaluam
mabai naka naulina denggan Tuhan paluas sami maka nguluhon hatami diganup ngulu nami be. Songoni nang tua debata Jehovah di tonga-tonga ni huria maka BP reformanda disude aka ulaon dohot saka pakkobasion na adong di huria mot Tuhan. Pasu-pasu masa luhu ne ramoti sude aka parhalado nang dongan ruas ni huria Tuhan. Asa di bagasan sadani roha dame ni roha hami marparsauran jalan makkobasi di tonga-tonga ni huriam. Tuhan debata Jehovah molo tu ngadong sianak kadongan nami na di bagasan parsahiton asiroham tua debata Jehovah homa na mangalehon hahipason mangalehon hamadumon molo tu ngadong Tuhan na di bagasan parukilon asiroham tua debata Jehovah urupi dongani parbisuki nasida Tuhan asabui mangadupi akka pergumulan ni ganup na adong di ngulu nami be. Tua debata Jehovah gudang akka dosa nami, gudang akka hahurangan doha asalan nami. Asiroham disaluhutne. Se sama sudi jala-jalo matang yang nami. Mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta paradema peliata marede mahita. Godang situ ulaon mo atong ipasahat hata Tuhan dang adong betikim warna lembagahe nolumi mahenti ruang toktong say patupamay ala ni Tuhani so makirim na tong hatani Tuhani mangarahon jolma Tuhani say patupamay alani Tuhani so makirim balos na Tuhan di bagado marni dan nani ulami manang adong parbueni. Sondang nati yuri buat mahatani Tuhani sayurupi na pogos na mardangoni asarotu Jesus Tuhatai say patupamay alani Tuhani so makirim balos na Tuhan batado marni dan nani ulami manang na adong parbueni say papulig rohana kabe pangoloy diho asamar sa say
patu pamai alani dosa Soma kirim balas na Tuhan, dan nani ulami manang na adong parbueni. Ayat sada. Tunggodang si tutu ulaon mo atong ipasaha Tuhan Tuhan dangadong betikim marnalem batake olumi bagen tiruan toktong sai patu pamai alani Tuhani somakirim balos na Tuhan debatado mani dan nani ulami manang na adong parbueni. Ay lambok do suara di Tuhatai Roma holas manang rogami Sai taingot tong hatani Tuhani Tuhani Sai patu pamai alani Tuhani somakirim balos na Tuhan debatado mani dan nani ulami manang na adong parbueni. Alani boan masendang nati uri boan mahatani Tuhani sayurupi na pogos na mardang wali asarotu Jesus Tuhatai say patu pamai alani Tuhani romakirim halong na Tuhan debatado mani dan nani ulami manang na adong parbueni. tapasama pilihan na tapapungon tuadupan di debata martangiang maita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Horo haroroan ni salu si lehon-lehon na dinggad dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nileom mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaw para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utada hami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam gir-gir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon ni koni rani palataku osado hotogoki rani sa
Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajamu. Sai saud malomo ni roham di Banotongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi otu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai hodona puna arajaon dohot agogon rodi asangapon Ulak mamu di bagasan dame jaluhamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di saur hodamena tuto di munabe. Amen, amen, amen. Horas madita salutna. Amang inang adorang so mulak kita dong tambahan pengumuman sadanai. Naking baru petar pikir. Di pasahan punguan glorius do tuhuriata sumbangan tiket 100 tu pesta huria. Jadi pasahan nasida do 100 biji undangan tiket tu pesta huria. Jadi hepeng nean no mau dijual huriat tak masuk mai itu pesta huria. Jadi dihita kadongan mau loholan tiket itu no ni dari pasar ne tong dorang adong argane. Jadi 100 tiket i tabuat mando nate dihubungi maka situana marang dongan na isen na yang macalo tiket di jalo ma tu huriata. Horas madita salutna. Horas. Glorious tu jolo jo kita glorious. Foto 34 tahun. Aung adong situ tu ulaon mo atau si pasahatu hata tu ko. Nang adong betikim marna lembatahe molumi bahen tiruan tokto. Sai patu pamai alani Tuhani so makirim larong na Tuhan debatado mani danani ulami manang na adong parbueni. Ayo Glorious ke depan kita ya.